Ian Land Port Dawki, ianon immigration area mo. Immigration area. Ia gita gimikon matchotaha immigration ka·manaha. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko nani gitalgipa video-na. Ripengrang, da·salde anga ian Bangladeshchi re·angenga. Ripengrang, da·ode chinga Shillongo. Dakeming Shillongoni da·ode chinga ian Dawkiona re·anggen. Aro Dawkionisa chinga Bangladeshchi re·anggen mo. Skanggipa chinga ian Sylhet, Bangladeshchi re·anggen. Uni ja·mande uan Dhaka explore ka·gen. Uni ja·mande bachi bachi na·simangna video-rangko mesokatna. Aro ia Bangladeshchi re·angna gitarang Shillongoni badia biaponi garirangko gana nanga Dawkiona. Shillongoni re·anga ong·ode ian Bara Bajaroni ian garirangko na·simang Dawkini garirangko na·simang ra·na gita man·gen aro booking ka·na gita man·gen aro passenger garirangkoba gae re·angna man·skagen mo ripengrang. Ia gari gitchakko da·ode chinga re·anggen. Dakeminga, hi, morning. Dakeminga ian dada baksa chingade re·angenga Bangladesh. Dakeminga Bangladeshchi re·angna gita, how do you feel? Excited ong·a. Ha, excited? Excited ong·a. Very excited? Very. Ia gariosa chingade re·angskaengjok da·alde mo. Dakeminga ripengrang, na·simangna chinga mesokatgen ia Sylhetona re·anggipa ramarangko mo. Ian Shillongoni da·ode chinga starting ka·engaha. Hai na·simangna video-ko joljol mesokangna Bangladeshchi mai ka·a ia an·ching Meghalaya Shillongoni re·angenga. Hai joljol mesokatna ramarangkoba mo ripengrang. Ian chinga Shillongoni ong·katengjok, dakeminga ian chinga da·ode ian sakgni adasa ian gari ge·sako reserve ka·ejok. Saksan ki·sangchi awang dawang dake re·enga, dakeminga adaba mikkangchi aro saksa. Hey guys, da·ode ian chinga da·ode ian Lailingkot ingipa songo sokamo, dakemin Lailingkot songo sokora okkriani gimin charang ringjok, mirang chajok alamala. Dakeminga da·ode ian da·ode ringmani cha·mani da·ode re·chakaniko dakgnok mon ian Lailingkot de ripengrang ian Lailingkot. Da·ode an·chingde Bangladeshchi re·angenga. Dakemin ade Indiaode pangna jolna aganrongachim mi cha·arango, cha ringarango, sabarang biri ringangode, damo, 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 biri ringnabe, mi cha·miting, cha ringmiting nachim. Da·ode Bangladeshcha sokangjokna na madike agangen? Are Bangladeshchaba aganagen, tumi biri khais na. Are, dakesa. Tumi biri khais na inesa agangen. Biri khais na. Aro saobarang chu motangrang ringode madike agangen? Tumra mod khais na, aro motang khais na ine agano bisongkoba. আচ্ছা, ঠিক আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে তাহলে। Dake agangen, iade Indiaoba bini cha·a ringarangode biri ringna man·ja, chu ringna man·ja, maiko agangen na manden, da·o Bangladesh angode mod khais na, biri khais na ingipako aganaigen bede. De, dekha jaok, mai rokom. Mo ripengrang, da·ode ian Land Port Dawkiona sokamo, ia lekka passport-rangko da·ode submit ka·china nanga, aro dakeminga iarangko check ka·gen mo ripengrang. Ripengrang, ian immigration matchotaha, dakeminga ian immigration matchota, ian immigration ka·gipano ripengrang A·chik dongane. A·chik chelani A·chik donga saksa. Ian Agudok maharirang. De uan name ka·enga, dakeminga na·simang A·chikrang ong·ode re·babo, A·chik dongamo. Ian Land Port Dawki, ianon immigration area mo. Ian departure aro ka·machini re·bagiparangba ianon checking ka·enga mo. Ka·machini re·bagipa departure, arrival ingipa ianon gimikkon dakrongenga mo. Ripengrang, da·ode ian chinga ia Dawki Land Port-oni da·ode ian checking ba sign aro immigration ka·giparang matchota ian passport. Dakeminga da·ode ian chinga bus sengenga. Bus re·bagen ua Dawki gate-ona chingko salanggen mo. Ian Land Port Dawki ianosan immigration area aro iarangosa checking ka·ronga manderangko. Dakemin na·simangbo bus-koba re·bangode direct gate-chi re·angnabe. Gate-chi re·anggija na·simang direct ia Land Port Dawki ingipa ia nokkona re·babo mo. Unosa na·simangko ianon immigration ka·gen aro passport-rangko na·simangko check ka·gen. Aro bachi re·angenga uarangko na·simangko check ka·gen. Undakeminga na·simang sign ka·enba uan easy. Uan na·simang Dawki ua gate-ona na·simangko gari bus re·baenba salange on·gen mo. Ekai bus re·bajok mo. Aro bus-rangko gadoangenga manderang. Tingma da·ode bus-o gadoanggnok. Ian bus-o gadoangengjok gimikan. Ian Bangladesh International Gate sokbahamo. Dakemin da·ode entry ka·angengjok, dakeminga ian de da·ode re·angengjok mo. China, dakeminga ia India. Dakeminga da·ode ia India-oni ia China re·angjok mo, ka·machina da·ode. India-chini check ka·enba ian Bangladesh, ian gate-ona napjokono ian Bangladesh gate-oba. Na·simangni ID-rangko check ka·gen iano. Ia kai da·o check ka·enga ian ID-rangko. Ian ka·mani immigration office room, degimna na·simangko ian gate-o napchakna uan checking ka·gen passport. Ia passport checking ka·chakna sign ka·gen, sign ka·ani ja·mande uan immigration iano ka·engamo ripengrang. Degimna immigration ka·ani ja·man bano mai dakna nanga, na·simangna video-ko anga joljol mesoketamo ripengrang. Ripengrang, da·ode ian Bangladeshni immigration matchota, degimna da·ode ian chinga move ka·engjokmo Bangladesh-ona da·ode. Ia kai ka·mani garirang da·ode ua India chani re·baha, degimna ua gita da·ode ian. Degimna guys, da·ode ian Tamabil ia gate-oni chinga ian immigration, ia Bangladeshni immigration ka·e matchotaha. Na·simang immigration ia Bangladesh-o ka·genmo ripengrang. Immigration ka·manjokno, na·simangko photo ka·manjokno matchotaha ingenmo. Ses oise ine aganaba donga bisong. Ua somoio na·simangko mandeko niroke tangka binaba dongane ripengrang. Tangka bimitingo na·simang tangka on·abemo ripengrang. Mandeko nokma nikode na·simangko tangka biagen Bangladeshni manderang. Uni chingchikoba tangka bia, dakoba angchikode man·telde ripengrang. Mainoba anga sajokna angade aganchakaia jegitaba mo. Uni gimin right ong·ja, ia immigration ka·a somoio tangka biani aro tangka sakgipin chako ra·ani right ong·ja, angade aganchakaia. Uni gimin na·simangba basikoba re·baode, ian immigration ka·a matchoto tangkarangko gus on·abe. Aro on·a ong·ode basikoba ka·sako on·a ong·ode 100, 200-rang uarangko on·bo. Degimna bang·e on·abe mo ripengrang. Na·simangko uiatenga anga. Ripengrang, iade gas-ni auto-sa iade. Gas-ni, petrol-ni auto ong·ja iade, gas-ni auto-sana. Bangladesh-ode bang·batan gas-ni garirangkosa man·bata ine aganenga. Hai Bangladesh. So finally guys, da·ode ian hotel, Rainbow Hotel-ona sokbahamo ripengrang, degimna ian chingni room. Degimna ia room ge·gni, ia bed ge·gni. Mo, aro ian TV-ba donga. Okay, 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 okay. Take it. Water, na? Yes. Water and towel. Water, towel-ko ra·baha. Can I go? Ha? Yeah, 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 sure. Okay. Room, ian bathroom. Guys. Room-de tiken. No. Ian room-de tiken. Acha. Toilet. Mo, AC. Uade AC. Degimna iade ventilation. ये तो फ्रिज। कुछ ठंडा वगैरह रखना चाहता है तो ये फ्रिज भी है। देखो। So ripengrang, da·ode na·simangna mesokchok anga ian angni room donggipako mo, ian Sylhet Rainbow Hotel-ni room mo ripengrang. Degimna da·ode anga ia palongo chrokki kal·na gita aro da·ode anga ia jutako kuna mo ripengrang, anga jutako kuna. One, two, three, wow! Tiga, tiga. Tadi inoniba chokkan kal·na man·gen. One, two, three. Yes, one, two, three. Balisrangba rokom. Balisrangba rokom. Oh, balisrangba tiken dok dok. Dok dok. Aro iara. Aro iara. Iara raja rani. Ini donggipa mo. Agana mani ba·chingoni ia palongo kal·ang kita dake kal·donga de. क्या करेगा? Bangladesh-o ian pehli bar आया. Indiken kal·eba nina nangamo ripengrang. Na·simangna mesokchok ian Shillongoni Sylhetona re·baa biaprangko, indegimna na·simang nikangkugen, knalo anga name dake na·simangna Sylhet aro Dhakarangko explore ka·e mesokgen. Da·ode anga ia Bangladesh-o unigimin na·simang nikanggen ga·sugipa biaprangko, nidongbo, video-ko na·simang senge dongbo, na·simangna mesoketelgen mo Sylhet aro Dhakani biaprangko. Iasan ong·ainok da·alni video-de ripengrang, gimikkon mitelbea angni video-ko chakchike niana, nikanggen gipin video-o, see you, bye bye.